Ako hi Marites Petilla, punong barangay han San Juan, Santa Fe, Leyte. Didi ha amon barangay, damo an naibulig ni Congressman Martin Romualdez, especially an mga farm to market. Didi ha amon barangay, tanan na it amon mga source hiton pagkuha ba hiton humay, access na kami, okay na it amon. Tapos, an amon mga farm to market, ta San Juan to Cambahanon, Punit to Cambahanon, tapos San Juan to Biasong. Aw, sus, mga singpa kon ha percentage, bisan 100 percent kay usually hadto nagkukuri man gud kami han pagdadara han mga produkto ngan hiya proper. So, yana, it kuan iton an kalsada, naagian naman it mga sasakyan. So, kada na la ha tabi hiton kuan, kalsada, makukuha na dayon hit truck, it pagkukuan hit amon kuan, hit amon mga produkto nga, like, dinhi ha amon, humay gud man it amon dinhi kuan, inin needs it an barangay. Tapos ini nga amon cover court, tikang gihapon ini kan Congressman Martin Romualdez. Dako gud nga amon pagpasalamat kan Congressman Martin Romualdez nga nahanganhi ini ha amon nga amon cover court, kay kami la ada pala yana it may-ada hit kanan Santa Fe sugad hini nga cover court. Ako nagpapasalamat an bug-os nga council han mga nahihatag ni Congressman Romualdez nga mga project dinhi ha San Juan, labi na ha San Juan, labi na gud ha amon mga constituents, kay nakakabenepisyo nga tanan han mga ginhatag niya nga mga project dinhi han amon barangay, an nakaka-benefit an amon molupyo. Paniguro han mga barangay official, amo ito nga na-acquire namon ito nga amon mga hingyap han amon barangay, matungod kan Congressman kinin Martin Romualdez, hiya gud an amon gindaupan nga mabuligan kami han amon mga proyekto dinhi ha barangay. Damo nga salamat kan Congressman inin Martin Romualdez.